Manipur Mia Maroina Tampaka Libiri Sin Noxing Aduga Lilongi Praja Punamaktaina Kunolga Apple Tokjari Madudi, Sitoi got Thoudok Yaman Waitaba Maralejida Misham Sing the Kutaramba, Masishi Quay Tarine Logde. A two matam could have played with police mayam, Quitanta, Nagamakoi, Marale Sing Parga two matam the I enjoy the Serapin and Batogani. Aduna yaringai praja punamna laibak ki thoi bawa thoran thoksi yangiraga makhata na choba irang thokdanaba marale bising du phabada sarkar bu mateng pangbiu aibu mateng pangbiu haidna maroina Lilongi praja ipai per imai wil singda ai khun nonjaraga ai apil tokjari loinana hairiba marale ba miyoi singadu athuba matamda nakoi na sangjaro natragne nakoi gi matakta sarkar na matik chawa chap chawa accelerator pa matamda nakoi na maduwaro roidebani akoi government gi oine nakoi bu mingonda nattaba lamchat chatpa ahenba sajat chatpagi mingonda khud thabagi damta chap chap sera sarkar soidana pigine habsina khoi da harisine aduna Lilongi praja amadi mani tampakta lebiri bechina praja punamangna kara puning phatha biraga sarkar bu thajaba thambiraga aikoina ain yoiba thabuk tawda mateng pangbiu haidana mayam dai khut ronjarga